Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15, 16 hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo, Nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chiˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 14 te leh 22 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tawˇ yaw piˇ taˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi cawˬ laˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ aˉ laˇ k'o, k'awꞈ mehˇ puiˉ ve law. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kaꞈ maˇ mehˇ e tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a. Maˇ yeˬ tuˬ awˬ pon, mehˍ e tuˬ awˬ pon, mehˇ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o mehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma loˍ ve law le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ htaꞈ le tawˇ yaw piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi maˇ cawˬ. Venˇ luˬ e ve pa taw kaꞈ luˬ e ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇ teˇ hpaˍ cawˬ a kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ k'ai ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ g'a mehˍ k'ai tuˬ, maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ chehˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Lawˍdiˍkiˆ k'oˆ ve chi venˇ awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Lawˍdiˍkiˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o Lawˍdiˍkiˆ venˇ chi ve lehˬ, Suˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ Aˍtiˇawˇhkaˆ yawˇ ve awˬ miˇ ma Lawˇdiˆ k'oˆ ve awˬ meh aꞈ te leh, te ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o Lawˍdiˍkiˆ venˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, oˇ teˇ co e htaˇ, Liꞈ hpu haꞈ shaˉ kuiˬ baˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ co e maˇ heˆ, oˇ teˇ co e hpu haꞈ shaˉ ve baˬ cawˬ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˍdiˍkiˆ venˇ chi awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpa teˇ hpaˍ hk'a biˇ te tawˆ ve venˇ teˇ venˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ gu kuiˬ, naˍ paw naˆ tsuhˇ, mehˆ shiˍ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ leh naˆ tsuhˇ gu kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti lonˉ teˇ ti kaꞈ Lawˍdiˍkiˆ venˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw chehˇ maˇ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve chi pa taw, Liꞈ hpu ka taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 14 te g'uˇ suhˍ lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ lawn peuˬ teˇ lawn g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Lawˍdiˍkiˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve tcuh yaˇ htaꞈ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ-oˆ. Ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Aˍmenˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, ka naˉ 15 awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ nyi le. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chiˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ leh, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ taˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˍdiˍkiˆ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lehˬ, Yeˍbuˍsaˆ le iˉ kaˆ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ leh lehˬ hpehꞈ pa taw, chaw yaˇ dawˬ maˇ g'a naˉ, yehˇ maˇ g'a. Iˉ kaˆ tsuhˇ k'o tsuhˇ ve ceh tiˉ te g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ geh cawˬ ve iˉ kaˆ chiˆ ve iˉ kaˆ lehˬ, Yeˍbuˍsaˆ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui dawˇ mawˬ k'o, Lawˍdiˍkiˆ venˇ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, chiˆ ve maˇ heˆ, gawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Chaw kaˬ lo chiˆ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, beuˬ hk'ehˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Iˉ kaˆ beuˬ a ve aꞈ k'oˆ ve, gawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ diˬ hpehꞈ lawˬ lawˬ gawˬ ve, a ngeuˇ hpehꞈ lawˬ lawˬ gawˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Venˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'aw leh chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw teꞈ chiˉ yehˇ maˇ g'a, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh yehˇ maˇ g'a tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le. Lawˇdiˇkiˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ chiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ, hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hpeꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui naˆ tsuhˇ shaˍ shaˍ g'oˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ keu a ve, hpeꞈ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma taw hpeꞈ tawˆ la ve le. Awˬ fuiˉ k'o, yawˇ htaꞈ geuˆ maˇ g'a, a shaˍ cheˬ maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te caˇ keu a k'o, caˇ keu a ve hk'a peu-eˬ tawˆ la ve k'oˆ chi awˬ fuiˉ k'o maˇ geuˆ g'a k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ geuˆ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma taw maˇ geuˆ g'a ve le. Chi kaˬ lo chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw nawˬ lehˬ gawˬ ve maˇ heˆ k'o chiˇ ve hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Lehˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ a ve te a ve kaꞈ nawˬ hui chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Maˇ chiˇ aꞈ laˇ ve pa taw G'uiˬsha teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Nawˬ hk'a nawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ k'o, chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve law. Chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi pa k'ai maˇ g'a. A jehˬ teˇ naˇ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ, Joe Hawkar lo awˬ teꞈ mehˍ ve shaˍ lonˉ yawˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ceˇ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, a luˉ shiˍ te lehꞈ ve, aˉ hpeꞈ te lehꞈ ve k'oˆ k'o, te ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, aˉ hpeꞈ shiˍ htaꞈ hk'a cehˬ, aˉ hpeꞈ shiˍ maˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a te nehˆ ve yoˬ. A luˉ shiˍ htaꞈ kaꞈ awˬ shiˍ hkawehˇ ve maˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a te nehˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ ha mehˉ a sheˍ htaˇ hehꞈ, mehˬ jaˇ ve a luˉ te maˇ heˆ k'o mehˬ jaˇ ve aˉ hpeꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ, tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to g'a mehˉ piˇ lawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ chi. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ 16 ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Lawˍdiˍkiˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ baˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ g'a baˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Anˍdrehˍ, Yaˍkoˆ hui awˬ viˉ awˬ nyi chi ve awˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui aˬ htoꞈ ma g'a baˬ ve le. Ngaˇ caˇ paˍ k'oˆ ve awˬ meh kaꞈ, haw loꞈ k'oˍ kaꞈ, geuꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ teh baˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ pfuhˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ te chehˇ ve, bon maˍ hkawˇ chi k'o maˇ na sha, a shaꞈ laꞈ chi bon maˍ k'o maˇ na sha, a shaꞈ laꞈ chi bon lawˬ k'o chi hk'e k'ai ve, a bon yehˬ k'ai k'o ngaˬ oˇ ve maˇ te g'a la ve, a chi teˇ shiˉ maˇ taˇ leh bon yehˬ maˇ k'ai sheˍ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te ve ngaˬ hui le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ ve, hk'aˬ le G'uiˬsha ve a loˍ, hk'aˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ. Chi pa taw, Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ pa taw, lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hpeꞈ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeꞈ baˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Hk'a biˇ awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ loˬ. A shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ baˬ loˬ. A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai veuˬ. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ taˍ le k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Hk'e te leh, chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw k'awꞈ lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ Pawˇluꞈ ngaˬ k'oˆ ve, yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh suh peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ k'o maˇ hpehꞈ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 17 leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ teˇ nyi taˇ vaˇ heh hk'aw lo kanˉ te leh, aˉ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ te caˍ leh peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ te peuˬ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve chi a, yawˇ te cawˇ ve kanˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ, a shu yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui teh chehˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ baˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi leuˉ leh daꞈ la tuˬ, leuˉ leh biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 14 leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e uiˍ la ve k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ te leh heˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ ve maˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ chiˇ veu ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ choˬ hpawˇ oˇ hpawˇ mvuhˇ chiˇ veu tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hk'a biˇ biˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui maˇ uiˍ la. Maˇ uiˍ la pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ lawn teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ vaꞈ guˬ te daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve, awˬ moˍ hpaˇ daꞈ geuˆ daꞈ ve hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˇ ve, chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇdeˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hpeꞈ baˬ la ve yoˬ tehꞈ, Lawˇdeˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ meh keu leh, bon lawˬ leh, bon ca leh, bon ta leh te, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ nawˬ hui ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve k'o, ngaˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le nawˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui liꞈ maˍ chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ ve hk'e le hk'a leh na yuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'a maˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma maˇ pfuhˇ maˇ na yuˬ laˇ k'o maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve, ca liˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ shuˆ